naked, total naked. Bare abaisiraeli bai abana bandi bai boiro boisiraeli me. Nakini okoike university nga that's analog. Monto ndawo kaga monta ko kwara nga oyo na ana oriogi. Kera wateba nga ko iwo mwana ko tebingina nga ayo analog. Oyo nga ayena no oriogi. Kwa hiyo mwana ndo katabingina nga I don't tolerate nonsense. Nino igunga ki subali tolerate lide mata. Karangeri gwenyange uchi Nairobi molisi nga ki basa na yo kale master of ceremony. Tiange era saba isike ba gweso ka irongo igurali. Ka kinya sa uliguru. Igamo kongoyo ngoboli ngokobwata ni oya kaboli basanga ki emero munako eta no kobwata ni okolenga ki ngacha kolia raisi yaya mwana oyo tali bobe nabe konyarekana bagocha kumumanyesi bagocha kumubwatesi eba bakoputete basanga na ine yasato konye asomuka solero na soko bagwaito na soko menya gwaito onye ne ufo bwata so menyete yabuge bintu bichokaine bono etobiki yeitego tebanga kutara asenchera yomonene kutembea katika nyayo za Bwana kutara asinchera cha Nyasaye kebungo kelitu asoma kyomutu egiacha kanga omonto ogotara no monto mungaini nigakoba umuntu lenga ki no ni mutajita onyengo kwa na njebuye kanande ne ira nilimukirete Abaisiraeli n'abantu balenge banyasaye Abaisiraeli na bunyasaye acholetegesa kukialenge egechole Abaisiraeli nyasaka babeke ensemo elinde asoko bakwabo Abaisiraeli abayiga elinde abantu bale kurunga Gentiles na abantu batamanyete ngo nyasaye turute Israel asoko bakwa Abaisiraeli abantu batalenge no echinginto cyobo nyasaye baibere koruase Abaisiraeli nategerera kogoteba lingane limo nga ekwayeye eterengima naende nga nono koba kwabo ensoko ekorukorua ekolengaki eba macha maya abaigere ko chiarali gochimate thank you okolonga ekwarenge nga ninda ndio korandi okwo Abaisiraeli bono bagachoruna nyasaye elinda Abaisiraeli aba asoko bakwabo abantu batalenga abakristo abantu batamanyete nyasaye ase chimbu chiaba their character and their traits so that the Gentiles will copy from the Israel. But unfortunately the people who joined later in the command of the Israel turned the character of Israel, so the Israel went against God. Whom are you walking with? Whom are you imitating as a Christian, as an Israel? Abana banyasaye tegerera atebanga Abaisiraeli engakieyemo ko bare nyasa bakoleira mangana manene Abaisiraeli mo mbageta mataboli amanene mataboli balenge under captivity Abaisiraeli and they were under the yoke of Pharaoh bataikonyara kogoro kiemegongo yabo. They were under threats. Lakini nyasaye akabakorera mangana manene akabarusia roro kibago tiringe sike montai kogoroka igoroiga buna kogoroka nigalwa kwebo biabwate uks
yani ukusigonga mogwe bia bwatageto kieki chindo ani ogwa kwenyama yako rangaki na hata matabali bali gwaka tadia ya lero amatabali bali gwakwa alenge 20 cubes yani obolito bwaye kago tiringe sike na gwaka litaboli itukondiri yari kogoroka buna kogoroka nebiwoka kanyora ebirorose nakini abaisiraeli aba na hane Nyasaye ngo barageri arenge ndagera ariko barageri buya elinde in order barabwa soko bakwabo barabwa sichimbu cyabo bagacha abantu bande asobo Nyasaye nakini alingana ndire nare gosoma ng'abantu basoeta asaba Israeli bagaonchora chimbu cyaba Israeli barenge buya karati kandara babuli aba SDA balero n'aba SDA banyaguta mbagwe kaine naboli abantu bandenga abasaye muratigirwe kanise yebuya moye tigerwe nebe kanisa onyoro jemo gotakura jisigamwe kanisa imemo charity walk the way of God. Tarenchera ya Nyasaye. Goro mokristo monta anasema ya kwamba huyu msichana hakika huyu ni mcha Mungu. Halo? Balenga mule moyo for example. Kakie chikwa chiana ni mbatene ni ganga kikarate na for example. Karate nangu nebuku yao. Tinta que timba kolede ekyo ekiagera I know manyaga atyo kurwa tabe a distance. By the way, I want to invite you officially on Sabbath, next Sabbath. Alia sende chaplain ngabwate music Sabbath tigai konya koboli nje ngoicholi ngabwate music extravaganza igora abalega niri officially litukelio moche moye esukuru eyo tigai seba esukuru eye kolonga kenyenya secondary aliko goika mogonga go chime pio bogisi okanyekero balega mogwaja ngana abatebiri thank you bono ntegere bono mba monyokie kitabu eko nga Numbers 11 Numbers mwalika aki nasema aje you write some important points down. Okay, the book of Numbers 11 verse 5. Monto bai wane buku chaka. Numbers ya no mubaro. Abantu bali basangana ine. Aro bakorete ngati. Moya ngale mwachiete. Abantu bakorete ngaki. Basangana ine abantu bali basangana n'Abaisiraeli nibo balenge n'obotonu obokeigo ebuku yateba nga babwata obotonu egesongo ganga tama obote appetite babwata obotonu obonene bali mo gukorosia ndaga karatiga karakanyekae oyo noyo ndenga kyaguruku alisi kanyeka igo twachakire bono egebunge ekingo gongo soma bitato na ababwatukire ere buyago sere bobe okay mokungu chaka nibo barenge no botonu obonene bwokogania gento ki chinyama na Abaisiraeli boigo bakarera bagateba ngaki tutanyo chinyama tolie twainyoire chinsu twale kolia
sense ya Misiri. Thank you. Integerere. Tebanga abantu bali barenge n'Abayisiraeli bagatwara obotonu ngekera batwara Abayisiraeli bagatiga barabu n'Abayisiraeli bakabambukirya maite kanise malikana ko tebinga kanise nabera nyareka n'abantu mbale bachoiniri bakonga yani totere bunemete ekingi ekiboro bachoiniri kanise bantu bakeya kirerangi monua narali abana mwakire abanando kuya kankorokoro ngaki omuntu oyo nere chikara kero mwalimu ari kumwegera igoro ye chikara ebasinyanete orojonyo omuntu kuya kara ya girini bwe yakebichara manya girini no murango gwakwa edito abantu bagatwara gento kimweigwa obo bono bwasoire bakekanisa abantu bawulire yani asogwesa ko umuntu agatebanga my dress my uno bogoro my dress my if I want to walk naked nobody can ask and question provided I'm given an opportunity to come before who? God. But abantu abasangana ine nabe kunyarikana abantu basangana nire ase kanisa kanisa ya bwato motindo muya bono yakorire ngaki ya tantanire abantu basangana nire maite mugasolera abantu mbaikore na kanisa mugaso nintakoboli kunya kwera ninga ki basa bainaro njino tamboli mugaso abantu basangana tena Abayisiraeli omwengo minto atebanga bakagera Abayisiraeli bagatwara barabugendo kieke obo tonu bakobolinga enyama na igwo muntu ndakatanga alibu mwiri atali alibu mwiri alenga alibu china bako mokeresa ukwa nabo nga basanje gento giyo kantike tentali kolia nesengenge nesimiti abantu bakagera bono tuikunyara komanya Omoisiraeli okogenda igoro n'abantu basangana ine mwewe kebunge kibuna kiabeka abasangana ine Abayisiraeli abantu basangana ine nabe kunyarikana mina asokwaru abantu bali basangana ine obono naboro omukristo omusaibuya lakini esimyema obegeta matera Nyasaye makke nando kabeka kende ke kubwanga ogisikie mebamba sana wapi nini yani kwasangana nile aesukuru asogotia kwalengo Moisiraeli bona abamuasangana na barabuo bona bagosaliri toli Moisiraeli bona Nyasaye agachora Abayisiraeli bali ko mo represent bali ko mo oro kinyasaye wherever they go koko bechiro mukungu kabo Moisiraeli ate abantu bali akwende chiro ko ni chingeni chia mosamba chitayiti nera ko ni buna abantu basangana ine bande ikare ko Moisiraeli bali ngamonyi wete abantu basangana ete toramanya abantu musangana inabu iwa buna abantu basangana nire tochi tubugata ni nyangi mabu buya abantu basangana ine bali muasangana netikorunka togo ikaisikabu kwa ngekyo nse abuna basangana ne bali ngamwegure kende abantu bakorete ngaki basangana ine batarenga Abayisiraeli bono baikira somo gutano obw'abantu ba Nyasaye Abayisiraeli bono you cannot see, you cannot distinguish the real Israel
and those ones who accompanied the Israel. Are you the Israel or somebody who has accompanied the Israel on the way? Maita mangana ya bande mbali wa ataswe. Ikiara basangana ine. Amangana kera ko utacha. Igona lyo konyeka. Aro? Yes. Bale kama igule. Molisi ngwe wa bagere ta Israel bagasalika. Mbarabi. Abasangana ne. Wikira nimbatiga nimbabwatuka. No ikaka. Toka tanga maana ntu atebigunga abasangana ne. Those who accompanied the Israel on the way. No na baise kaba na one chinyangire ro paka chinyangi. Ate mutaite gutara naked. Naked. Ngarangeri gwe nyangi uchi Nairobi molisi ngaki basa na yo kale master of ceremony. Tiange era sa baise kaba gwe soka irongo igurali. Ka kinya sa uri iguru. Igamo gongo yo. Ngoboli ngokubwatani. Oya kaboli basa ngaki emero munako eta no kubwatani okore ngaki. Ngacha kolia raisi yaya mwana oyo tali bobe. Na beko nyarekana bagocha kumumanyesi. Bagocha kumubwatesi. Eba bakoputete. Basangana ine. Mbali ba Israeli. Olochonye rero ko tagete kobeta tuo mobero mugima. Chitatu manya. Mwana kola basai bale chitatu. Atagete kobe animo. Atagete abe animo ero muntu. Inagenda kusabero muswati ondo nyuomu gojia segete. Jumapili ya itete. Okosome university. Agasoigu ase. Agasoigu. Onye to igutale bukuye. Ngosoigu ole ngasoi. Okanyekero. Onyuga nyugu saitani sakira will smash you. Will smash you. Bale kamwa nyugule. Airo mo Israel go so sanga naina. To kueligere to tara ine likwa aligere bunole. O sanga naine. First Corinthians 11 verse 1. Muraiko ngayo mukungulia yo chakale. Mobe abegibane. Aha, ngakia chaka. Mobe abegibango. Aha. Buna nchendo mwegi o Kristo. Ndaitege songo nege Swahili. Onye ke Swahili nkeyo ti mbasa ko gumonto katanga ni aje. Where are you? Inje biti ngotegere. Inje no so mege songo kugije ton so mera kurusimi. Stand up. Okay. Follow my example. Yes, as I follow the example of who? Christ. Kiingereza kingine? Another one? Yes, there we are. Be ye followers of me. Be what? Be followers of me. Be follower of me. Even as I also am of Christ. Yes. As I follower of who? Christ. Onye ndi mwalenge buya kangano mwaka amen. Ege songo kende ngere chaka imitate me. Ekende kero muntu naye be proud nege songo bwata naye. Dana tenena. Brenda. Okay, there we are. Do what? Can you speak? Imitate? Aha. Yes. Mwe una yateba. Kiswahili? Kiswahili sasa. Kiswahili? Iko wapi?
Hiyo sitaki hata. Waje ikae ndani. Kwa kichwa. Yo kuweveli no mweveli yole. Ni manyete terena. Terena kwa kichwa. Niige mimi. Nifuate mimi. Kama mimi navyo mfuata Kristo. Haleluya. Tigera hiyo. Niige mimi. Waisraeli tulisema ya kwamba walikuwa wanamuiga nani? Mungu. Ili nao watu wa mataifa wafanye nini? Waige hawa. Je, wewe ni mtu wa nchiani ama ni Mwisraeli anayemuiga Kristo? Torojino no etemechi rero. No etemechi yake. Okonyole bimwana ebi bimura binyaruka toiko manyaka nyaruka toiko manyaka mura. Bone bimwana ebire chokorobi. O kwana ngaki baba mbuyole ngayaya. Ngoyo tata. Oyo baba. Yaani watu wanaiga mitindo ya dunia hii. Amalika tabanga, do not be conformed to this world, but be transformed. Monchorue abantu borokereta for 2 hours. Abakristo bakonya konchuru gochense. Dika abakristo bari konchura abantu goche kanisa banonkoruwe kanisa gocharalia. Ayua the real Israel. All those ones who join on the way. Madaba ali skuru asende. Abana bagotera batera. Bago ikasande bantenga pastor. You know we need entertainment. Bantenga mangana ali bono. Igora korte. Oloje na ogenda kuchukua ni omwana baba. Na ogenda kuchukua ni omwana u. Wenyaruka yao. Abantu abagwasangana neti. Abagwasangana neti. Mbagotige. Aho gochiko jako matera nga omotongi one igoro mwana lende mo. Oyo wasangana neti otali mu Israeli. Okoboliga alisi. Na maana tutoboye bakamambi. Ekiagala is not Israel. Tali mo Israel yoyo. Oyo no yo bakobute tinjera nga toga ndo rasike ndo kiege. Nona university omaite kale ya oboire. Kale university ya oboire abantu kunga kale university people they were fearing somebody ole university. Bakomonya nga oyo na university yale. Bakomonya. Oyo na university yale. Bakomonyera na bakogenda. Lakini leo bakotanga kwenda na kutakwenda. Nikakortanga ki. Onyo muntu ole university okole te pi. Obi gita kayanga gita kakonga likobu out aye kabaime. Mano university yani bakutara kitirianda naked toto naked. Bare abaisiraeli abana bandi baiboiro boisiraeli me. Lakini okoike university nga that's analog. Muntu ndawo kaga muntu akokwara nga oyo na ana oriogi. Ngera bateba nga koigwo mwana akotebingina nga ayo analog. Oyo nga ayena na oriogi. Koigwo mwana ndo akotebingina nga I don't tolerate nonsense. Nino igunga ki subali tolerate lire maatau. Are you Copted or the real Israel? Akingale mwantigete. Let me see for example. Normal. Abana baitu balenga abaya. Bali university kakwara kwa Israel. Kwa watabenga anal. You know by the way, let me tell you, under the blue sky there is nothing new.
All things were the same. Yo moi ko sa monto nga kinga kwa minete tukio ko nyagweti ke chara iga ba ite tiga bakabo. Tiango te ba ite wi. Ono moi ro. Tiara ba somero. Ecclesiastes 1 verse 9 and 10. Iwa muraba mogo jamuara tingera chirongi gora iga. Nge mo nga na ngo ko so monto nga ngwa quality university nga bone rong yo okuneretia. Yani o kane chincho ke jato letara miss iga. Nothing new. Abantu batali iga buna baba yo wacha koya bakaribo muluru. Okay. Eyinta ite so mo somango. And language. What you say me? Can you stand up and you amplify your voice? Yes. What has been Eki kialenga roro. Nande na wawe kobo. what has been done Eki kia kore tue. will be done again. Nande nge koru. There is nothing new under the sun. Ngagiate. Ngagiate. Kiende ngere kegen. Oroche no oriente tere. Ngota ito ko lichinte tere inye 12 o balire buno mosongo o kwane ke gusie bituma bogeka age moiwa. Is there anything which is new? Nimbatigera iga mo ikaranje aye solo idanji to kujiyo sino ere iga to chimoto. Okay, finally, our final verse, the book of Romans. The book of Romans, 10 verse 1. Seba, indurungaki. Tina, Seba, rise up. Alo, mwewa gento ya teba. Gento ngereke gani. Gento Beyonce nga kibile. Beyonce ne bikoro. Seba, where are we? Verse 1. Downwards. Okay, there you are. Brothers and okay, ngai mwaji. Brothers and aha. My heart is desire. And my prayer towards God for to see that all the Israel they are saved. Kanga kimwateba. No ikaransira. Yani awatabanga acha ya moyo wangu ni kuona ya kwamba Waisraeli wote wamefanya nini? Wameokolewa. Je, wewe kama Muislamu acha ya moyo wako ni nini? Kanga nayo nabogwataka ng'abantu bose bakolenga ki batoli gwase litali ya Yesu. Abantu tobe Abaisiraeli bekene. Yasa tokonye asomuka solero na asoko bagwaito na asoko menya gwaito onye ne ufo bwata so menyete yabuge bintu bichokaine.